Selamlar dostlar. Yeni bölümde tekrar bir aradayız. Yine benim home stüdyodayız. Geçen bölümde konuştuğumuz zihin algılama, işte beyin nasıl çalışır, beynin evrim süreci, öğrenme süreci derken bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Burçin Aktürk'ünle birlikteyiz. Burçin Hocam hoş geldin. Hoş bulduk, merhaba. Çok teşekkürler kırmadın bizi. Bugün bir hani blogdan ziyade ne yapacağız? Bayağı külliyatlı bir araştırma yapacağız, konuşacağız. Bugünkü videoyu tahmin ediyorum ki 3 ayrı bölümde falan yayınlayabileceğiz. Çünkü epey uzun konuşacağız dediğim gibi. Bugün yanımızda bir ansiklopedi var. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Tekrardan hoş geldin diyorum ve sana öncelikle yönetmek için bazı sorular. Sen orada mı olacaksın? Gelmeyeceksin bu tarafa. Yok, ben önce ışığı ayarlayıp öyle geleceğim. Önce ışığı Geliyor. Şimdi herkesin merak ettiği, çok da bilgi sahibi olmadığı bir konu var biliyorsun. Ton Meister diyoruz ama Ton Meister aslında nedir? Ton Meister o kokpit gibi şeylerin başına oturduğu zaman ne yapar? Aslında tonlama yapıyor işte. Yani ama tabii mesela şunu ayırt etmek lazım. O kokpit gibi masanın başına geçen herkes Ton Meister değil. Bu işi yapan sesçiler var, ses teknisyenleri var. Tabii en çok sorulan şey de şu oluyor. Yani sizin ne farkınız var onlarla? Aslında tabii detaya girdiğin zaman çok fazla fark var. Ama esas olarak şu söylenebilir. Onlar için genelde önemli olan tesisattan ses çıkmasıdır. Sesin nasıl çıktığı, panoramanın nasıl olduğu, işte EQ'nun nasıl ayarlanacağı falan çok fazla onları ilgilendirmez. Ha bu arada tabii ses teknisyenleri ya da sesçilerin içinde de bu işi çok iyi yapanlar da var. Onları ayırmak lazım bir kenara. Ama genel olarak arada böyle bir fark var. Ton Meister genel olarak ne yapıyor? Sesçilerle ilgili şu da var tabii. Sesçileri genelde sahnedeki kişiler yönlendiriyor. Yani o da tabii biraz benim komiğime gider hep. Çünkü o sahnedeki kişilerin aslında konuyla ilgili hiç bilgileri yoktur ama yine de yönlendirmeye çalışırlar. İşte derler ki işte abi bana oradan biraz tiz ver, oradan biraz bas ver falan, neyi kastediyorsa tabii o frekans aralığında o da bilmez ama böyle bir şeyler söylerler. Sesçiler de ona göre işte karşı taraf ne istiyorsa işte tiz ver dediğinde EQ'nun o yüksek frekanslı potlarından birini biraz çevirirler. Yok işte şurayı al dediklerinde orayı biraz kısarlar falan. Genel olarak hani sesçileri yönlendiren o sahnedeki kişiler oluyor. Ton Meister olduğu zaman iş orada biraz farklılaşıyor. Neden farklılaşıyor? Çünkü benim çalıştığım yerdeki bir şefimiz var, Şef Ton Meister. Hep onun söylediği bir laftır o. Çok hoşuma gider benim. O masanın başına geçtiğinde Ton Meister'in bir hayal dünyası vardır. Ve o hayal dünyasını orada kurgular. O yüzden 10 tane Ton Meister'i koyduğunuzda 10 farklı sound alırsınız aynı işten. Çünkü hepsinin bir hayal dünyası vardır. Ve oradaki bütün potları, EQ potlarını, panoramayı, şunu bunu hepsi o hayal dünyasına göre şekillendirir. Ve Ton Meister'in olduğu yerde de kusura bakmasın sanatçı arkadaşlar veya sahneyi paylaşanlar ama hiçbirine laf söylemek düşmez. Yani bana işte şunu biraz aç, o seni ilgilendirmez. Sen orada kendi işini yap. Duyum işini yapmak için orada Ton Meister var zaten. Dolayısıyla Ton Meister'in böyle bir farkı vardır. Esas olarak kendi hayal dünyasındaki o tonlamayı hayata geçirmeye çalışır. Tabii şöyle de bir önemi var. Aslında tarihe de not düşen insanlar bunlar. Yani şimdi biz mesela bir yerde bir konser oluyor. O konser kayıt altına alınmadığı zaman zaman içinde uçuyor gidiyor o zaten.
O konseri ya da o kaydı kayıt altına alıp gelecek nesillere aktarmak gibi de aslında önemli bir işlevi de var. Yani oradaki kaydın sanatçının performansı, şusu busu falan filan çok önemli değil. Sen olduğu gibi o anı kayıt altına alıyorsun. Ve bunu sonraki kuşaklara aktarıyorsun. Yani Ton Meister'in aslında genel olarak Ton Meister'likle ilgili başlangıç aşamasında söylenecek şeyler bunlar. Ağzına sağlık. Buna şöyle de diyebilir miyiz? Sanatçının sanatını sonsuz yapan aslında Ton Meister burada. Evet, tabii ki. Yani şimdi bu Türkiye'de kayıt tarihine baktığınız zaman sanırım 1920'lere falan 20'lerde falan başlayan bir kayıt şeyi var. Bu plaklara bal mumundan falan bir şeylerle kayıtlar yapıyorlardı. Şu an tam hatırlamıyorum. Şimdi o yıllardan bu yana biz mesela 1930'ların, 40'ların seslerini dinleyebiliyoruz. Bunu kayıt altına alan adamlar tabii ki çok önemli adamlar. Tabii ki orada bir Ton Meister'lik falan değil. Orada zaten teknoloji, kayıt teknolojisi çok yeni, çok yeni gelişen bir teknoloji. Çok ilkel dönemlerinde bile olsa tarihe not düşüyorsun orada. 1930'dan işte bilmem kimin sesiyle bilmem ne şarkısı ya da türküsü falan diye. Ve biz şu an bu kayıtlara ulaşabiliyoruz ve bizden belki 100 yıl, 200 yıl sonra, 300 yıl sonra insanlar ulaşabilecekler yine o kayıtlara. Yani şöyle bir durum var. Hakikaten dediğin gibi geçmişi geleceğe aktaran ve o anı kayıt altına alan şu andaki aslında en önemli insanlar bunlar diyebiliriz. Soruna cevap oldu mu bilmiyorum ama. Fazlasıyla oldu. Ağzına sağlık. Bir de şöyle merak ettiğim bir şey var Üstad. Bir Ton Meister'in meslek olarak en zorlandığı şey ne olabilir? Yani meslek olarak en zorlandığım, ben kendi adıma söyleyeyim, işime müdahale edilmesi. Çünkü şimdi işine müdahale eden insanlar sonuçta bir şekilde senin tanıdıkların, arkadaşların falan oluyor. Dolayısıyla onlarla da böyle hani öt öt falan diye konuşamıyorsun. Hani ama ciddi olarak beni zorlayan şeylerden bir tanesi o. Psikolojik anlamda. İşte ya bir de tabii şu var. Şimdi sesle uğraşmak o kadar enteresan bir şey ki mesela dünyada ve özellikle ülkemizde tabii sesle ilgili ya da bir filmle ilgili, bir sanatla ilgili, mesela resimle ilgili herkesin bir fikri var. Herkes yani bilsin bilmesin. Adam hayatında resim çizmemiş, eğitimini almamış, bilmiyor ama bakıyor bir tabloya, ben işte şurası şöyle olsa daha iyi falan gibi yorumlar yapabiliyorlar. Şimdi işin içine ses girdiği zaman da şöyle bir şey oluyor. Mesela bir konser yapıyoruz. Yani işte 200-300 kişilik bir dinleyici kitlesi var. Orada sizin çıkarttığınız sound'u herkesin beğenmesi mümkün değil. Birisi geliyor diyor ki ya işte ses şuradan çarpıp da şöyle geliyor. Öteki diyor ki işte ya işte biraz böyle boğuk muydu sesler falan. Herkesin bir fikri var. Yani aslında o kadar şey bir işle uğraşıyoruz. Onun bir tabiri vardı. Şimdi unuttum ama aklıma gelirse söylerim. O kadar böyle herkesin bildiğini sandığı bir işle uğraşıyoruz. Yani halbuki hani tabii ki beğeniye sunulmuş bir şey. Orada bir sound çıkartıyorsun. Beğendim ya da beğenmedim dersin. Mesele biter. Ve tabii izafi bir işle uğraşıyoruz. Bulmaya çalıştığım kelime oydu. Çok izafi bir işle uğraşıyoruz ama şöyle bir kültür yok nedense işte. Yani bizde beğendim, aa çok güzel ya da yok ben bunu beğenmedim. Keşke böyle olsa. Yani ama herkes bir fikir yürütüyor. Herkes bir fikir.
beğendim ama işte şöyle olsaydı sesler daha iyiydi. Diyorum ki pardon siz hani bu alanla ilgili, yok ben işte tüccarım. Domates. Yok ben mühendisim. 70 metrekare ara katı 5+2 dubleks yapan benim efendim. Buraya bir kat atacağım ben. Tamam. Ama kod farkı var. Önden 7. kat, arkadan -4. Şimdi insanlar bunun için eğitim alıyorlar. Müzik teknolojileri diye bir bölüm var. Adam belki Güzel Sanatlar Lisesi'nden başlayıp kendini 4 sene orada, 4 sene üniversitede, 8 sene boyunca yetiştiriyor. Ve o 8 senelik yetişmenin sonucunda bir hayal dünyası var. O hayal dünyasını o kokpit dediğin masanın, mikserin önüne geçtiği zaman o hayal dünyasını ortaya çıkarmaya çalışıyor. Sonra bu işin zerre ucundan dolaşmamış bir adam gelip ya şurayı şöyle yapsanız daha iyi olmaz mıydı gibi fikir ya. Şimdi bu hakikaten benim kişisel olarak en sevmediğim, en zorlandığım şeylerden bir tanesi. Ben insanları çünkü çok terslemeyi de sevmem. Çok hani kavgacı bir şeyim de yoktur. Ama bazen beni bile çileden çıkartıyorlar. En zorlandığım şeylerden bir tanesi bu. Ama bu da dediğim gibi bizim yaptığımız işin çok izafi bir iş olması. Yani doğal olarak birileri beğenecek, birileri beğenmeyecek falan filan. Hani biz buna alışkınız zaten. Herkese bir şey beğendirme gibi bir derdim de yok benim. Ya çıkarttığım sound'u ya da yaptığım kaydı beğensinler falan bir derdim de yok benim. Önce benim beğenmem gerekiyor çünkü. Ben beğendiysem de açıkçası ondan sonrasını çok şey yapmıyorum. Pardon ama... En önemlisi de o zaten. Evet, şunu da parantez içinde belirtmek lazım. Mesleki olarak aynı mesleği paylaştığım insanların olumlu olumsuz bütün eleştirilerini pür dikkat dinlerim. Onlar benim için çok önemlidir. Hani kaç yaşına gelmiş olursak olalım, o onlardan alacağım. Bu 15 yaşında bir çocuk da olabilir, 20 yaşında bir genç de olabilir, 55-60 yaşında bir abimiz de olabilir. Hepsinden alacağım şeyler olduğunu düşünüyorum ama bu işle uğraşıyorsam mutlaka bir kulağımı onlara veririm ve dikkatle dinlerim eleştirilerini. Çünkü bu işin bir sınırı yok. Ben oldum, tamam bitti artık falan gibi bir şey yok. Sürekli kendini geliştirmen gerekiyor gibi. Üstad, bu orkestraların ve solistlerin yapılan kayıtlarda ya da işte konserlerde orkestranın daha önünde olma çabasını nasıl değerlendiriyorsun? Ya şimdi mesela benim kişisel olarak şöyle bir anlayışım var. Eğer solist varsa bir konserde, solistin girdiği yerlerde tabii ki solist ön planda olacak. Yani çünkü bir şey anlatıyor, bir şey söylüyor. Mümkün olduğunca ben de onu ön plana alıyorum. Fakat tabii bu tip konserlerde ya da kayıtlarda çok fazla olmuyor da ama özellikle konserlerde herkesin bir nedense duyamama problemi başlıyor. Yani şimdi bu insanların birçoğu konservatuvar okumuş insanlar ve oraya bir duyum sınavıyla alınan insanlar. Şimdi bir şeyi duyamamaları bence biraz kişisel bir problem olabilir ya da fiziki bir problem olabilir. Ama tabii oradaki psikoloji şu oluyor. Herkes kendi enstrümanını bu ses, sazla saz daha fazla duymak istiyor. Şimdi zaten Tonmeister'in devreye girdiği nokta bu oluyor. Şimdi bir ses teknisyeniyle çalıştığınızda adama diyorsun ki mesela bir halk müziği konseri var. İşte bağlamacı bir arkadaş diyor ki ben kendimi duyamıyorum, beni biraz daha aç. Onu biraz açıyor. Onu açtıktan sonra ritimci arkadaş diyor ki ben kendimi hiç duyamıyorum şimdi, beni biraz daha aç. Yani böyle bir sonuca baktığında bir kakafoni oluyor. Herkes kendini daha fazla duymak istiyor. İşte bu birçok caz konserleri için de geçerli, klasik batı için de geçerli falan. Herkes kendini daha fazla duymak istiyor. Ama işte sonuçta Tonmeister bunun için var orada. Yani Tonmeister orada genelin duyumuna bakar ve genelin duyumunda kendi dünyasında da hayal dünyasında da tabii neyi o parçada duymak istiyorsa onu biraz ön plana alır ya da hani oradaki ambiyansı
dinleyicilere göre kendisi ayarlar Ton Meister'in. Dolayısıyla yani bu da mesela bizim açımızdan sıkıntılı durumlardan bir tanesi. Şimdi saz çalan herhangi bir sazı çalan herhangi bir enstrümanist ısrarla ben kendimi duyamıyorum diyorsa bir şekilde biz de hani ufak tefek müdahalelerle ona kendisini duyurmaya çalışıyoruz. Ama hani bazı sanatçılarda artık o kadar kronikleşmiş ki hani istiyor ki kendi sazı dışında hiçbir şey duyulmasın. Yani en önemli onun sazı, en önemli pasajlar onun pasajları falan diye düşünüyor herhalde. Ama dediğim gibi yani Ton Meister'in olduğu yerde bu tip problemler çok fazla yaşanmıyor. Daha doğrusu yaşanan problemlerin hepsini Ton Meister yaşıyor. Genel olarak izleyiciler genelde hep mesela bizim çalıştığımız yerlerde izleyen kişiler hep olumlu geri dönüşler. Çok güzeldi, şöyleydi, böyleydi falan gibi olumlu şeyler söylüyorlar. Ama bu kadar olumlu şeyin yanında tabii olumsuz konuşanla dedim ya izafi bir işle uğraşıyoruz. Mutlaka kendisince bir problem yaşayan, duyum problemi yaşayan gerek sanatçılardan gerek izleyicilerden insanlar da olumsuz eleştirilerini yönlendiriyorlar. Ama dediğim gibi bu kronik bir problem yani insanların birbirlerini duyamaması, kendilerini duyamamaları falan kronik bir problem. Ama en başa döneyim tekrar söylediğim gibi solist varsa tabii ki solist biraz daha ön planda olmak durumunda ya da bir caz konserine gittiniz mesela orada bir trompetin solosu varsa tabii ki o soloyu biraz daha duyuracaksın genele oranla gibi. Durum böyle yani. Peki kayıtlarda teknik olarak canlı bir konser mi daha zordur yoksa stüdyo kaydı yapmak daha mı zordur bir Ton Meister için? Canlı bir kayıt derken canlı yayın kaydı gibi Bir konser kaydı olabilir, canlı anladım. yayın kaydı olabilir. Valla band kaydı her zaman daha zordur. Yani neden daha zordur? Çünkü konser bir saat içinde biter gider. Hatalarıyla, sevaplarıyla, canlı yayınlar da öyledir mesela. Hatasıyla, günahıyla, sevabıyla bir şekilde bir saat sonra bitiyor. Ama band kayıtları öyle değil. Band kayıtları yıllarca radyolarda, işte orada burada dönüyor. Dolayısıyla band kaydında yani band kayıtlarında Ton Meister'in sorumluluğu biraz daha fazladır. Biz mesela bir band kaydı alırken bu hangi tarz olursa olsun Türk sanat müziği, Türk halk müziği, caz müziği hangi eseri icra edeceklerse onun notalarını önümüze alıyoruz. Dolayısıyla bir kere Ton Meister nota okumayı bilmek durumunda ve hem sanat müziğine hem halk müziğine hem batı müziğine aşina olmak ve bilmek durumunda. Kayıtları, notaları önümüze alıyoruz ve içeride stüdyoda kayıda girmiş olan arkadaşların çaldıkları, söylediklerini nota takip ediyoruz. Orada ufak bir problem, notayla ilgili bir problem olduğu anda durduruyoruz, tekrar baştan, durduruyoruz, tekrar baştan. Yeni açımızla devam ediyoruz konuşmamıza. Üstad benim sormak istediğim bir şey var şimdi. Canlı konser kayıtlarını konuştuk. Peki stüdyo ortamında bir müziğin kayıtlarını yaparken kanal kayıtlarda şeyin de farkını sorayım bir Ton Meister'in bakış açısından. Hücum kayıt ve kanal kayıt. Teknik olarak nasıl bir farktır bu? Yani şimdi tabii kaydın bir albüm kaydı niteliğinde olması için daha temiz, daha dinlenebilir olması için kanal kayıt genelde tercih edilen yöntemdir. Onun kendine göre zorlukları vardır, kolaylıkları vardır. Ama bir de bunun dışında hücum kayıt vardır. Hücum kayıt da aslında kolay bir iş değildir, hatta daha zordur. Çünkü orada da birçok enstrümanı, yani birden fazla enstrümanı ayrı ve işte tek bir sound içinde falan kaydetmeye çalışıyorsun. Ama hani orada müzikten anlayan birisi var yanında. Sen
şunu programlayacaksın falan filan gibi şeyler düşündük ama en azından o bilgisayar mühendisliği bölümündeki arkadaşların bir MIDI mantığını bilmeleri gerekiyordu. Onu da bilmiyorlardı. O yüzden o iş biraz rafa kalktı. Keşke yapabilseydik ama yapamadık. Ama umarım yapılacaktır. Kitapla ilgili de dediğim gibi bu yüksek lisans tezini, yani Türkiye'de şu ana kadar benim görebildiğim kadarıyla müzik teknolojileriyle ilgili kitaplar çıkıyor. Fakat yani sınırlı sayıda da olsa çıkıyor. Çıkartanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Hani alan adına, o alanda çalışan biri adına teşekkür ediyorum. Ama Türk müziği enstrümanlarının mikrofonlanmasıyla ilgili herhangi bir kaynak ben bulamadım. İşte o yüksek lisans tezini de kitaplaştırma gibi, biraz daha geliştirip kitaplaştırma gibi bir şeyim var kafamda. Onu mutlaka yapacağım. Kesinlikle yapılmalı. Biz de kendi adımıza minnettar kalıyoruz çalışmandan dolayı. Daha önceki test çalışmanın tamamını değil ama bir kısmını okumuştum, sen paylaşmıştın benimle. Hatta o dönem bir klarnetçi arkadaşım vardı, hatırlarsın, Kanada'da. Türk müziği üzerine, tezini Türk müziği üzerine yapmıştı ve Batı müziği yanında bizim makamsal müziğimize çok ilgi duymuştu ve hatta benim bir hangisindeydi, Üç Kadın Üç Kader filminde klarnet kayıtları onunla yaptık. Biz çok başarılıydı bu. Ama dediğin gibi akademik alanda bunun bir çalışması henüz yok. Evet. O yüzden onu biz merakla ve heyecanla bekliyoruz sanırsam. Eyvallah. Son olaraktan hani müzik teknolojilerine meraklı, tonmeisterliği bir kariyer olarak görecek olan genç arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin? Yani şimdi müzik teknolojileri deyince bu aslında biraz geniş bir alan. Ve bu alanın içinde bölümleri var. Bunlardan bir tanesi yayıncılık, yayın tonmeisterliği. Bir tanesi işte PA dediğimiz bu dış alan seslendirmesi. Kayıt apayrı bir şey zaten. Miksaj bambaşka bir şey, mastering bambaşka bir şey, film müzikleri başka bir şey. Yani bu alanın içinde aslında müzik teknolojileri dediğimizde birden fazla sektör var, departman var. Yani benim tavsiyem özellikle müziği alan olarak seçecek, meslek olarak seçecek olan arkadaşlara müziğin içinde bir alan belirlesinler kendilerine. Bu çok önemli ve bunu en baştan yapsınlar. Hatta kafalarında bir alanla konservatuvar sınavlarına girsinler. Yani ben mesela çok iyi gitarist olacağım. Ben çok iyi bağlamacı olacağım. Ben çok iyi bir tonmeister olacağım. Ya da ben miksajcı olacağım. Çok iyi bir miksajcı olacağım. Çok iyi bir masteringci olacağım falan gibi bir kafalarında bir şey belirlesinler. Bu alanla ilgili. Ve konservatuvar yaşamları boyunca aldıkları, hocalarından aldıkları bilgileri ona göre şekillendirsinler. Yani hoca dersi anlatırken atıyorum işte müzik tarihiyle ilgili ya da başka bir alanla ilgili orada müfredat neyse onu anlatmaya başlar. Ama kafanızda eğer tonmeisterlik varsa ya da miksaj ya da mastering varsa siz oradaki bilgileri ona göre alırsınız. Ve bu çok önemlidir. Yani bir de tabii şu var, özellikle konservatuvarın hangi alanında okursa okusun arkadaşlar, çok ciddi bir okuma problemi var. Müzik sadece enstrümanla yapılan bir şey değil, sizin o işin külliyatına da hakim olmanız gerekiyor. Dolayısıyla hani ortaokuldaki çocuğun ya bu matematik benim hayatta nerede işime yarayacak, bu biyoloji benim hayatta nerede işime yarayacak gibi bir refleksle üniversiteye, konservatuvara geldiklerinde ya canım bu müzik tarihi de benim nerede işime yarayacak, ben gitarist olacağım falan gibi bir şey umarım yapmazlar, yapmamaları gerekiyor. Müzikle ilgili buldukları kitapları alsınlar, okusunlar. Müzikle ilgili çıkan dergiler var, bunlara abone olsunlar, dergi okusunlar. Yani okumak, o işin külliyatına hakim olmak, inanın sektörde sizi bambaşka bir hale getiriyor. Yani ben mesela müzisyen arkadaşlarımı kafamda tabii tasnif ederken ya da birisine anlatırken derim ki ya bak şu arkadaş çok iyi müzisyen derim. Başka birisi için derim ki ya bak şu arkadaş çok iyi müzisyen
Ama aynı zamanda işin külliyatına da hakim bir adam. Şimdi o hep bir tık daha öndedir. Dolayısıyla okumak çok önemli, araştırmak çok önemli, bilgi edinmek çok önemli. Ben enstrümanist olacağım zaten deyip de işin külliyatını atarsanız bir kenara pek bir şey olabileceğinizi zannetmiyorum. Yani kendi çevrenizde işte iyi şu aleti çok iyi çalar, onu çok iyi çalar falan derler ama o kadar da kalırsınız. Sürekli kendinizi geliştirmek zorundasınız. Hem enstrüman olarak hem külliyat olarak. Ve şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Bakın konservatuvarlar bir tıp fakültesi ya da bir hukuk fakültesi kadar kolay okullar değillerdir. Şimdi ben bunu söylediğimde hep güler öğrenci arkadaşlar bana gülerlerdi ama ben hakikaten böyle düşünüyorum. Yani mühendislikte yani şimdi mühendisliği aşağılamak ya da tıbbı aşağılamak için falan söylemiyorum. Hepsi çok önemli meslekler. Hayatımızda çok önemli yerleri var. Ama bir konservatuvar öğrencisi bunlardan çok daha farklıdır. Yani siz bir mimariyle uğraşırken, mimari bir yerin mühendisliğiyle uğraşırken falan teknik olarak uğraşırsınız. Ya da doktor cerrahsa girer ameliyatına orada işte neyi ameliyat ediyorsa onu keser, biçer, atar falan. Siz bir eser ortaya çıkarırsınız. Fakat çıkarttığınız eserin matematiksel boyutu bir kenara, işe bir de ruhsal bir şey katmak zorundasınız. Yani uğraştığınız iş, müzik işi hakikaten kolay bir iş değil. Hakikaten çok zor bir iş. Ve hem bu işin külliyatına hem sanatsal boyutuna hakim olmanız gerekiyor ve ruhunuzu katmanız gerekiyor. Bu yüzden hep söylemişimdir. Okunması en zor okullar hakikaten konservatuvarlardır. Ama şöyle söyleyeyim, benim annem de müzik öğretmenidir. 40 sene müzik öğretmenliği yapmış. Şimdi 79 yaşında emekli bir müzik öğretmeni. Onun bana çok eskiden beri söylediği bir şey vardı. Ona da hocaları söylemiş. Belki ben öğrencilerime anlatırdım. Belki onlar da benim adıma anlatacaklar bilmiyorum ama yani konservatuarın ya da müzik bölümünün kapısına çok affedersiniz eşek bağlasanız 4 senede bitirir zaten derdi annem bana. Şimdi ben bunu derken biraz tabii kendimi, bana annem bunu söylerken kendimi biraz böyle aşağılanmış hissederdim falan. Fakat sonradan tabii ne demek istediğini anlıyorsunuz. Yani hakikaten okulu bitirmek bir şey değil. Yani okula gidersiniz, derslerinizden işte 50'lik 60'lık bir şeyler yaparsınız. Az çok sazınızı çalarsanız falan filan. Hani bazen artık hocalar der ki aman ya şu çocuktan da kurtulalım der. Yani öyle bile mezun olanlar çok fazladır. Ben fazla demeyeyim de vardır mutlaka. Bu şekilde mezun olmak size hiçbir şey kazandırmaz. Yani dolayısıyla 4 senede bitirseniz ne, bitirmeseniz ne. Önemli olan sizin hakikaten kendinize ne kattığınız, kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz, ne kadar ilerlettiğiniz. Bu çok önemli. Zor bir alanda okuyorsunuz. Hocalarınızın kıymetini bilin, derslerinizin kıymetini bilin. Aman bu benim işime yaramaz, şu benim işime yaramaz falan demeyin. Bütünüyle bir hakim olmaya çalışın ve mutlaka bir alan seçip o alan üzerine yoğunlaşın. En iyi eğitimi nerede alacağınızı düşünüyorsanız ki hocalarınız mutlaka yönlendirecektir sizi. Oraları hedef koyun kendinize. Geçen bölümde subliminal mesajları tartışmıştık, konuşmuştuk biraz. Burada da onunla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Beynin çalışma yöntemi öyle enteresandır ki bunu araştırdığınızda göreceksiniz. Eğer bir şeyi ben zaten yapamam bunu diye başladığınız anda beyin orayla ilgili her şeyi kapatır ve hakikaten yapamazsınız. O yüzden kendinize telkinleri verirken yani bu çok basit bir gitar öğrencisinizdir mesela. Çok basit bir eser önünüze geldiğinde ya ben bunu çalamam diye düşündüğünüz anda çalamazsınız. Yani meseleyi böyle düşünmek gerekiyor. Onun için beyninize hiç olumsuz komut vermeyin. Kendinizi hep olumlu yerlere yönlendirin. Hiçbir şeyi yapamayacağınızı düşünmeyin. Çünkü siz bu ülkenin en önemli okullarında okuyorsunuz ve en zor okullarında okuyorsunuz. Bir kere oraya girmeyi başarmışsanız bundan sonrası başarılmayacak bir şey değildir. Nacizane tavsiyelerim bunlar. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Bu subliminal mesajlar konusunda
beynin nasıl çalışmasına vurgu yapmamız aslında çok iyi oldu. Bizim çünkü bir önceki bölümümüzde konumuz insan beyninin algılaması, hani ekranda gördüğü ve duyduğu şeyler ve öğrenme nedir? Asıl bunun üzerine durmuştuk. Bu da üzerine çok güzel bir pekiştirme oldu. Ağzına sağlık, bilgine sağlık Üstad. Çok teşekkürler. Eyvallah, sağ olasın. Durduruyoruz, tekrar baştan. Durduruyoruz, tekrar baştan. O anlamda hakikaten dediğin gibi ileriye aktarılan Burayı bir de alacağım Üstad.